Parasma amanginang ita sudena parpungu lansia songoninang parpungu ina Naomi. Diopason naik kita rap mamuji di bata kuhut manangihon hatani di bata parhite-hite peata di bagasan partikianon. Alani amanginang taparadi marohatta jala ta bukama buku edeta parede hita jumulo sian buku ede nomor 202 ayat sada dohot ayat 2. Tapasada marohatta martangiang mahita asi dohot dinggan ni basamdo ali Tuhan uparhato potami disadok kulmi ningulu nami alani totong ma pujion nami guarmu nabadiai ala dilihoko dope dihami ho sahanguluan jala dilihoko dihami partikia di obason laho tumangihon dohot mangguruhon hatam hanguluan nami say pasu-pasu mahami rap dohot hatam nahubigi hami di bagasan guar ni Jesus Kristus martangia kami tuadupanmu nabadiai amin. Amanginang parpungulan sia dohot ina Naomi hatani di bata si pahusor-husor ni rohatta di bagasan partikianon songon tarkastar surat di buku Pesalmen. Tabuka mainang bibelta buku Pesalmen bidusia pulusada ayat 14 sahat rodi 10. Pesalmen sia pulusada ayat 14 sahat rodi 10. Tapai hut ma ujaha madihita songonon mahatana ala naholong situtu rohana diau jadi baluauku maibana patipulokku ibana ala tinadanai guar jowonna maau jadi alusahku maibana sai donganakku do ibana jupa hagogotan paluauku do ibana jala marmulia ibana bahenok sai pamahakok kudo ibana sari matua jala batarida honok kutu ibana haduauku ima sahatna. Amanginang hita parpungulan sia songoninang parpungu ina Naomi heahu bege sahalak suster
suster na mangula di rumah sakit, jala secara khusus ibana mangula di ruang bersalin. Didok ibana ma songonon, ganup wida sorang poso-poso, sayru hilala urajumi ma habal gauni debata. Seorang poso-poso urajumi doi songon sesuatu yang macai luar biasa. Halo hangat doi dia nina. Hape nunga ganu tiki dohonon ala ibana di rumah sakit. Dan hal nai baru bedi ibana marnida seorang sahalak poso-poso. Alai di hati dakon ibana do seorang poso-poso ganup seorang tahe saya di ida ibana doi halo ngangan dohot habal gauni debata. Alani i sai marsitutu do ibana merawat ina na baru mangitubu songoni poso-poso na tinubuhon nai. Las rohana merawat poso-poso songoni na merawat ina ni poso-poso na manubuhon poso-poso. Jala sai ditupak debatado dirajumi ibana ganup naro tu rumah sakit laho manubuhon asini rohani debata di ida ibana. Amanginang sudah hita parpungu lansia songoninang parpungu Naomi. Siani naing tok tarajumi sian nama muka seorang tu portibion songoninang hita sudena parpungu lansia sahat tu nama tua. Songon nani dok ni panurirang cisaya sahat tu na ubanon sahat tu nama tua debata do nama ngopa debata nama jagai debata nama rorot aka anakona namar haposan tu ibana. Nahi naholonganna namar linggo di bagasan pangudian ni debata na tumimpul. Di hata ni debata natabigi naki dipuka doi sian nama dok manangise nahudul di pangudingan ni nasuntimbuli marporngin do ibana dilinggom ni pargogo na sohatu dosa manangise nahudul di pangudingan ni nasuntimbul manangise naro tu debata namar haposan tu debata didok saluhut na nguluna di bagasan linggoman ni asini rohani debata. Macetakas di turpuk tahun di Papua halak namar haposan tu debata halak napasahat tu dirina hibul tu debata sai paluaon nado sian akasabil sai ramotan nado ibana sian jorgong ni akana naing mangagu dang tahutan manang mabiar dia kasonggot-songgot akana naing mangago maradopon dia pe nama biar-biari pardalanan ni ngulu ni halak na porsea ala Jehovah do parlinggumanna tu Jehovah do ibana marhaposan dang mabiar ibana bahkan di ida akan marhaposan tu Jehovah do so dia aka parjahat di uhum debata halak na marhaposan tu Jehovah totong do ibana mardalan di bagasan debata masa pi akan masa pi akan mabahin mabiar masa pi akan biguetu nina parpesalmen di turpuk tahun dang mabiar ibana molo naing robe akan naing manonggoti ibana naing masuk tudung-dungna dang mabiar ibana ai dihaposi rohana suruh-suruhan di debata disuruh debata lau majaga dohot mangaramuti ibana mardalan di bagasan tantangan ni ngulu dang dihabiari ibana agia aha alanyaha ala marhaposa do ibana tu debata tungadong mara mangaliluhon ibana tungadong dinahubaliang ibana
dihaposi rohana di batado nama jagai dohot nama dongani amanginang halak na porseha namar haposan tu di bata namar holong ni roha di bata taruli pangapulon na sumurong siyan di bata gabe jaminan itonga-tonga ni pardalanan ni guluna ido na naik taida diturpukta di nahujahan naking dihita ayat 14 sahat rodi 10 adong jaminan di paadar diturpuk tahun ala holong rohana diau halak namar haposan tu di bata holong rohana di bata didok di bata halak namar holong ni roha situ tu diau paluauku ramotaku jagaoku do ibana huramoti arian dohot borngin tutu situ tu di bagasan lingkungan ni asini rohani di bata ala holong rohana diau dinda Jakoba di hati daku para pesalmen manangisi namar holong ni roha di bata namar haposan tu di bata di bagasan pangaramotion ni di bata pati bulok kudo ibana ala tinadana guar halak namar haposan tu di bata na holong rohana di bata pasti ditadda ibana guar ni di bata jala di bata pi di boto doi na tinadda ni halak namar haposan ni guarna amanginang sangod dia do na manada guarni di bata disadok gulmit ni nguluna na manada guarni di bata ima napasangap kon guarni di bata disaluhut gulmit ni nguluna jamot ibana dinasahata dohot papainana ala diracuni ibana guarni di bata nabadia molo ditadda guarni di bata nabadia dihaposi di bata tentu sahali manang dia pe hatana luar siap kamanganna manang dia pe kebijakan nana yang ulahononna na sapabainanna na ikon ulahononna dirajumi ibana di bagasan guarni di bata nabadia alami parangena hatana di bagasan habadiauni di bata dohot hatana asih dioloi ibana batik ni di bata jala mulu di bagasan guarni di bata na tinadanai pardalanan ni nguluna tentu sahali amanginang halak na manadda guarni di bata mabain las ni roha doi tuna umalia dan mungkin mabain jut ni roha tuna umaliaksa hidok di bata ditadda ibana do manangise na posea di guarna jala na mangulahon di bagasan guarna ala holong rohana diau ditadda guarmu ninna di bata paluau kumaibana saira motaku maibana jagaon ni di bata do akan namar haposan tu ibana namar holong ni roha di ibana jala nama nadda napaduahon parhite-hite turbukon jaminan siat di bata dia akan namar haposan jonok do di bata tu ibana jawon nama au jadi alusak kuma ibana didongani di bata jonok do di bata dia akan namar haposan tu ibana molo jauh-jauh didok hata di bata setiap orang yang yakin yang menyerahkan hidupnya kepada Allah di bagasan hagogotan ibana jauh-jauh ibana tu debata alusaku ma ibana jauh maau jumpa hari hagogotan asa upalua ho asa dipuji ho kuar ninda parte salme nang ditutup tau pe macetak kas dian daron jauh-jauh ma nasida akka namar haposa tuau alusaku ma ibana dong anakku do ibana dia do hataridaan ni
na jauh-jauh jala di alusi debata pangalusion di debata ima marhite-hite angaramotionna marhite-hite na mga lihok kugo jala molo jumpa hamaulo di lihok debata do di ibana haluao jumpa hasusaan songon na jalan buntu di perjalanan manang di perdalanan ni mulut tahun sai adong do dalan di lehon debata dang marna motok asi dohok tinggal di basa diakan nama kaposi ibana jauh-jauh tu debata jala ditangihon debata dohot hatana asi halak namar haposan tu debata si partangiam do ibana bisa dok gulmu di ahape na masa di tunga-tunga ni guluna dang adong nabui si pangasahun ni ibana soholan debata nama namihon namarnida saluhut na masa di tonga-tonga ni guluna pos rohana ditangiang na tu debata say tangihonon ni debatado nasa alweluna ala marhaposan ala holong rohana ni debata jala ditadda ibana kuar ni debata jala di bagasan kuar ni debata ada ibana jauh-jauh tu debata dapat tolong jaminan dia akan namar haposan tu debata didok kata ni debata sai pamahapon tu ibana sai batua halak namar haposan tu Jehovah dipamahap dikenyangkan didok di hati Indonesia dipabusu dohot gejang nihun gejang niumur saya tapar sita doi bolo dilihon di bata di hita gejang niumur sada do naneng dohonon na disima asa tapaida-ida jala tabaritahon dinggan basa ni di bata di tonga-tonga ni guluta saur matua gejang umur bolo gejang umur dilihon di bata ima sada kesempatan di hita lau pa buah-buahon tu sudut nau kosong akan nauli papainan ni debata lumobi pabuahon holan di bagasan Yesus Kristus anak ni debatado haluau mulu matua pe pangatakta gejang umurta godang akka nauk tabulus bakat di usia pensiun usia ni nama tua dang nama dok gabe sai masude dang adong be nabui tauna molo so pesian akka aktivitas sehari-hari nauk somal tauna na sai raon dang gabe suarong be sipatu pauta manangaha di tonga-tonga ni nguluta loja morugogo dang gabe madok so sian nasa ulauta alai minimal di usia bahagia di nauk saur matua hita manoruson aka pikiran-pikiran nadenggan atau dengan kata lain selalu menularkan semangat untuk melakukan hal-hal yang baik hobar tu hapur siao salinari amanginam molo sumurut pegugu dang adok parningo tapi dihita mungkin ala usia na lanjut adong dona bue na totong tau lahu angkia bue diuton aka sudut na poso dia main martangia bahkan bue dohonon martangia ima ulaon na so bue so sahat rodi ujung ni ajanta di babua do diterpuk tau patari dahonok kumatu ibana hatuau halak na di bagasan nguluna marhaposan tu Jehovah sai pamahapon ni dibataro ibana sarimatua dilehon las ni roha gajang ni umur jala di pataridaho di batatu ibana hatuau keselamatan di dalam Yesus Kristus alania manginang kita perpumulansia dohot ina Naomi dipaingot hatani di bata dihita di bagasan tikion ganup na holong roha di ibana na marhaposan tu ibana paluaon na donganana ganup na jauh-jauh tu ibana tangi holong na alusan ni di bata jala paluaon ni di bata, 'Wan, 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 '
jala didok musena parpudi pamahapon di bata ibana sari matua jala di patarida di bata hatuaon las di roha keselamatan kekal sampai selama-lamanya. Amin. Martabian. Mauliate ma Tuhan dilihok kodo dihami tiki manangi hokatam disungguli hodo hami marhiti-hiti hatam jaminan dilihok diangka nama holong di rohani kasih maruham dihami Tuhan say tong maholong Tuhan nami saharu disaliling na diho marhiti-hiti nataka sudah dahami kuwarmu jala tong hami jauh-jauh diho jupa masa hagugutan jupa masa hamaulong uboto hami maju kuwarmu jala pos rohanami paluau mudo hami lehonomu dihami Tuhan nang gajang ni umur jala patari dahonomu Tuhami Tuhan haluaun di bagasan kasih ni roham pasu-pasu Tuhan sudi parpungulan siarap dohot yanakon na songoni nang parpungu naumi asa toktong marhiras ni roha jala di bagasan las ni roha pabua-bua barita nauli tu akasudun na uposo asi roham Tuhan molo tungadong na di bagasan parsahiton say homa Tuhan na mga lehon hamamalu molo adok Tuhan di bagasan arsak ni roha say homa na mga puli say pasunggul hot tu sumre na Tuhan hatam na badiyay hanguluan ni angka na porsea di maulia temani ho Tuhan saha tutangamu masude ngolo ni parpungulan siya ina Naomi nang sudena uriam maulia temani ho say tangi ho matangiang nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan si palua kami. Amin. Marete mahita, jala dina marete hita, tapapulik ma persembahata si pasahatota tuburiata. Marete mahita siap buku ende nomor 227 ayat sada opak dohot ono. Sai Roma harajaon, sai saut malomo ni ruham di banua tongaun songona di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangucunan. Palua mahami sian pangaku. Ai hodo napuna harajaon. Dohot haguguhon. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus do tolong ni rohani di bata ama
dot parsauran itu di parbadia ma na madongani hamu salhutna. Amin.